Marka Thawngṭha dal hranak. Nupi maknak kong. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Judea ram ah khan a kal i Jordan tiva kha a tan. Cun mi tampi nih khan a zual in an zual hoi i a cawnpiak tawn zungzal hna bang khan a cawnpiak hna. Farasi mi kha an ra i foih an ra timh. Kan phungning nupi mak hi a kan onh maw onh lo kan chim tuah, tiah an ti. Jesuh nih biahalnak in a leh hna i, Moses nih zei phung dah an pek hna, tiah a ti. Annih nih, Moses nih a kan pekmi ahcun, mipa nih a nupi kha maknak ca a pek ahcun a mak khawh ko ti a si, tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh hna i, Moses nih hi nawlbia aan ṭialpiak hna cu nannih kha cawnpiak nan har tuk hringhran caah a si. Sihmanhsehlaw a hramthawk thil ser lio caan ah khan cun Cathiang nih, Pathian nih nu le pa in a ser hna i cu ruangah cun pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i komh lai i an pahnih cun pakhat ah an cang lai, a ti bang khan a si. Cucaah pahnih an si ti lo, pakhat lawng an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen awk a si lo, tiah a ti. Innchung i an luh ṭhan tikah khan Jesuh cu a zultu hna nih hi kong cu an hal. Annih cu a nupi kha amah i nudang a ṭhimi cu a nupi cungin nudang duh sualnak a tuah a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a va kha a kirtak i midang a va mi cu va cungin pa aa duh a si ve, tiah a ti. Ngakchia thluachuah a pek hna. Jesuh sinah khan a kut in rak tawng hna seh tiah ngakchia tete kha an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan cun cu hna cu an rak sik hna. Cucu Jesuh nih a hmuh tikah a thin a hung i a zultu hna cu, Ngakchia cu ka sinah ratter ko hna u. Pathian Pennak cu hi bantuk mi hna ta hi a si caah annih cu kham hna hlah u. Mah hi philh hlah u, Pathian Pennak kha ngakchia nih an cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian Pennak chungah cun an lut lai lo, tiah a ti. Cun ngakchia cu a pom hna i an cungah a kut a chuan i thluachuahnak a pek hna. Mirumpa kong. Jesuh cu khualtlawn ah aa thawh ṭhan i cu lio ah cun mipa pakhat a hung tli i a hmaiah a khuk aa bil i, "Saya, nangmah cu miṭha na si, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai?" tiah a hal. Jesuh nih cun, "Zeicahdah saya ṭha na ka ti? Pathian dah ti lo cu ahohmanh a ṭhami an um ṭung lo. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna: Lai va nawng hlah, nupi cung le va cungin midang cungah sual hlah, fir hlah, lihchim hlah, mi va hlen hna hlah, na nu le na pa va upat hna ti pei an si kha," tiah a ti. Cu pa nih cun, "Saya, hi nawlbia vialte hi cu ka ngakchiat lio in ka zulh lengmang ko cang hna," tiah a ti. Dawtnak lungthin he Jesuh nih dengteo in a vun zoh i, "Pakhat lawnglawng na bau. Va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar law tangka cu sifakmi kha va ṭhen hna, cun vancung ah rothil na ngei lai. Cun ra law ka zul," tiah a ti. Cu bia cu mirumpa nih khan a theih tikah a hmai a chia i ngaihchia ngaiin a kir, zeicahtiah a rum ngaingaimi a si. Jesuh nih a zultu kha a zoh hna i, "Mirum mi caah cun Pathian Pennak chung luh hi a va har lai dah," tiah a ti. Cu a chimmi bia an theih tikah a zultu hna cu an khuaruah a har ko. Asinain Jesuh nih a thawh ṭhan hna i, "Ka fale hna, Pathian Pennak chung luh hi zeitluk in dah a har! Kalauk ṭhim kaa chung luh hi mirum Pathian Pennak chung luh nakin a fawi deuh," tiah a ti. Hi bia an theih tikah a zultu hna cu an khuaruah a har tuk hringhran i, "Ahodah khamhnak cu a hmu kho kun lai?" tiah pakhat le pakhat kha an i hal. Jesuh nih cun dingṭheo in a zoh hna i, "Hihi minung caah cun a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian caah cun a si kho ko. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo," tiah a ti hna. Cun Peter nih, "A si ahcun kannih hi tah zeizong vialte kaltak in kan in zulh ṭung," tiah a hun ti. Cun Jesuh nih a thawh hna i, A inn siseh, a lo siseh, a unau hna si hna seh, a farle si hna seh, a nu siseh, a pa siseh, a fale si hna seh, keimah le thawngṭha ruangah a kaltakmi nih cun tam chinchin in atu chan ah hin a hmuh hrimhrim lai. Inn siseh, lo siseh, unau si hna seh, far si hna seh, nu si hna seh, fa si hna seh, a let 100 in an hmuh lai. Cun hremnak zong an hmuh lai. Cun a ra ding. dingmi chan ah hin zungzal nunnak an hmuh lai. Sihmanhsehlaw atu i a hmasa bik a simi hi mi tampi cu a hmanung bik an si lai i atu i hmanung bik a simi hi mi tampi cu hmasa bik an si lai, tiah a ti. A thihnak kong a chim voithumnak. Jerusalem khua leiah khan an hung kal i Jesuh cu an hmaiah khan a kal i a zultu hna kha an khuaruah a har. Cun an hnu in an hun zul vemi midang hna kha an thin a phang. Jesuh nih cun zultu 12 hna kha a dang ah aa kalpi ṭhan hna i a cung i a tlung dingmi thil kong kha a chimh hna. A thawh hna i, Jerusalem khua kan hung phan lai i Mi Fapa hi tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya pawl hna kut chungah khan an chanh lai. Annih nih cun thih awk tlak a si tiin sual an phawt lai i cun Jentail mi hna kut ah an chanh lai. Cu hna nih cun an cawhdeh lai, cil an chak lai, fung in an tuk lai i an thah lai. Cun ni thum hnuah a tho ṭhan lai, tiah a ti hna. Jeim le Johan nih an halmi. Khi tikah Zebedi fapa Jeim le Johan kha Jesuh sinah cun an ra i, Saya, na kan tuahpiak awk kan duhmi thil a um, an ti. Jesuh nih cun, Zeidah kan tuahpiak hna seh ti na ka duhmi cu a si, tiah a hal hna. Annih nih cun, A sunglawimi na pennak chung i na bawiṭhutdan cung i na ṭhut tikah na sinah kan ṭhutter ve law kan duh. Pakhat na orhlei kam ah, pakhat na kehlei kam ah, tiah an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, Nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? Tipil ka in dingmi ningin nan in khawh ve lai maw? tiah a ti. Annih nih, Kan ti khawh ko lai, tiah an leh. Jesuh nih cun, Ka din dingmi hrai hi nan din khawh ve taktak ko lai i ka in dingmi tipil in ning hi nan in khawh ve taktak ko lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei kam i ṭhut le ka kehlei kam i ṭhut cu keimah pek khawhmi a si lo. Hi hmun cu Pathian nih a timhpiakmi hna kha a pek ko hna lai, tiah a leh hna. Hi kong kha a dang zultu 10 hna nih khan an theih tikah Jeim le Johan cungah cun an thin a hung. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih an ukmi an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah Mi Fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Mitcaw Bartimu a damter. Jesuh le a zultu hna le mibupi cu Jeriko khua kha an phan. Jeriko khua cun an i thawh lioah khin lam pawngah mitcaw Bartimu, Timiau fapa kha a ṭhu i thil a hal hna. Nazareth khuami Jesuh a si ti kha a theih tikah, Jesuh, David Fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au. Mi tampi nih an sik i dai tein um ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in, David Fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au chin. Jesuh cu a dir i, Hei au u, tiah a ti. Cucaah mitcawpa cu an hei auh i, Na tha nuam ko, tho, an kawh cu, an ti. A puan kha a hlonh duak i a pet in Jesuh sinah cun a ra. Jesuh nih cun, Zeidah in tuahpiak ning law na duh, tiah a hal. Mitcawpa nih cun, Saya, khua hmuh ṭhan ka duh ko, tiah a leh. Jesuh nih cun, Va kal kun, na zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. Chikkhatte ah khin khua cu a hun hmuh i lam ah cun Jesuh kha a zulh.